bagaimana hukumnya orang tua yang ijtihad tadi memaksa anaknya, yang mana dengan pertimbangan seperti kasus tadi. Juga apakah alasan menghafal Al-Qur'annya ini hilang, ini menjadi mubasyir. Kalau menurut saya, menurut paham saya, bukan menurut pendapat saya, paham saya. Kalau anak itu dikawinkan tidak mau, ya orang tua tidak punya hak untuk memaksa. Yang tidak maunya kan bukan karena tidak mau kawin, cuma belum mau untuk dikawinkan pada saat itu. Kalau ijbar itu kan dia dipaksa untuk kawin dengan si fulan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah ala ni'amillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah Muhammadin ibn Abdillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para romo kiai, para sesepuh pinesepuh yang senantiasa kami ikuti mauidhah serta fatwanya. Wa nakhusu bi dzikri panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Arifin Fanani, panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Ulil Albab Arwani, panjenenganipun Romo Kiai Haji Hasan Fauzi, dan Romo Kiai Haji M. Najib Hasan. Hadirin yang hadir di majelis ini serta peserta live streaming rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukurillah atas perkenan rahmat dan nikmatnya kita semua pada malam hari ini dapat berkumpul bermuajahah pada majelis yang insya Allah mubarak ini, yakni majelis darusan umum dan pengajian dialogis. Pada malam hari ini pengajian dialogis insya Allah akan mengangkat tema masalah terkait dengan nikah, dan terkait dengan tema tersebut hadirin bisa membaca lewat dengan mengunduh file yang tertera di link deskripsi YouTube. Jadi panitia tidak menyediakan secara hard copy, dan setelah penyampaian materi nikah nanti hadirin bisa menyampaikan as'ilah, pertanyaan terkait dengan masalah nikah secara langsung atau bisa lewat secara tertulis yang nantinya dimasukkan di kotak as'ilah yang tersedia, atau lewat WhatsApp ke nomor 085 852 917777. Kami ulangi lagi, ke nomor 085 852 917777. Baik, tanpa panjang lebar, mari acara pengajian dialogis pada malam hari ini kita mulai dengan keterangan atau penjelasan terkait masalah nikah yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji M. Najib Hasan. Kepada beliau kami persilahkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Al-hadatul mutaramin wal muhtaramat. Untuk mriki namung min, yang mat mungkin di rumah. Okay. Para sepuh bini sepuh ingkang tasah kula hormati, wabil khusus panjenenganipun Rama Kyai Haji Hasan Fauzi saha Rama Kyai Haji Arifin Fanani lan sedaya kemawon ingkang hadir. Alhamdulillah pada malam hari ini kita adakan pengajian dialogis yang kedua. Kami tidak minta materi tapi diminta oleh panitia. Saya juga nggak tahu pertimbangannya apa. Kok tahun ini kok rada angel kabeh. Dengan aneh bab haji. Haji ini kan tidak semua ini. Lah malam ini ganti nikah. Niki nek sing tengah jengkula niki kita ya ana sing disuwi, apalagi sing cilik niki durung saya. Nek sing ketuan niku nggih. Mbon niki mbon. Pokoke intine ngeten mawon. Kalau ndek wingi niki ngendikane Pak Kyai Anik, majelis ilmu adalah surga. Nah ini ngeten mawon nggih. Yang penting yo bareng-bareng ngaji bareng nggih. Nggih, masalah nikah. Nikah niki nek cara pengertiane ialah ijab kabul antara wali, calon istri atau wakilnya, dan calon suami atau wakilnya dengan ucapan tertentu serta memenuhi syarat dan rukunnya. Atau kata lain adalah akad yang mengandung dibolehkannya hubungan suami istri dengan kata inkah atau tazwij. Nikah ini hubungan ada dua pihak, calon suami dan calon istri yang melangsungkan pernikahan. Cuman kalau yang calon istri ini yang berperan adalah walinya. Nah, wali niki niku nggih saged nglampahi piyambak, tapi juga bisa diwakilkan kepada orang lain. Demikian pula calon suami juga demikian. Jadi calon suami ini bisa jadi akad sendiri, tapi bisa juga diwakilkan. Lah mau nek ora ana ngilat sing tenanan mungkin ya rada aneh. Wong kepengin nikah kok diwakilno ngoten nggih Pak nggih. Tapi bisa jadi karena memang ada udzur. Contoh nggih, memang jarang sekali terjadi. Di antara contoh yang sedikit itu adalah Allahyarham Gus Dur. Gus Dur itu pada saat akad nikah diwakilke. Cuman nggih ngaten sing makili niku mau sebatas mewakili ijab kabul. Nggih. Ora ndung mewakili sak teruse lah repot. Wonge durung mulai tak gune nyisan sik ngono. Lah nggih repot mboten saged. Jedes yang namanya akad wakalah ini ada batasannya. Tidak semua yang diwakilkan itu mudah mutlak enggak. Ya, ada batasannya. Contohnya ngeten, umpamane ana wong njaluk tulung ring kancane, aku tulung tekono sego, nggih.
niku njaluk tolong tukono sego niku nek cara akad fikih namanya kan wakalah. Nggih. Lah bareng ngono sing dikongkon tukune akeh tak njipuk siji nyisan ngono. Nggih mboten nangsa. Nukono nggih nukono, nek upamane balik ya balik, nek upamane kepengin ngrasakno ya nembung ngoten. Nek niku mungkin dianggap biasa. Tapi nek masalah korban kok ora patek biasa ngoten nggih. Korban niku nggih ngaten. Panitia itu sebagai wakil. Wakil dalam hal apa? Ngoten. Wakil dalam penyembelihan dan pendistribusian. Lah nek wakil kepengin malah ngincipi, yo nembung sami mawon. Ora oleh. Cuman nek wakil nikah senajan nembung pun tetep mboten nangsa. Nggih. Landasanipun nyuwun cetha nggih wangkul ayama dan seterusnya. Nek cara hadis niki nggih pun cetha mawon nggih. Pun temu-temu dipun waos ya masyarakat syabab man istata minkumul ba'da falyatazawwaj. Lah nek pamane dak iso kon poso ngono nggih. Karena poso menika aqdul basar wa asanu lil faris. Lumrahe wong poso nggih niku nggih syahwate kurang ngoten mawon. Dene kok ije banter kecelakaan ngoten mawon nggih. Nggih, saniki hukumipun. Hukum nikah niku mestinipun sunnah. Tapi ada variabel-variabel lain yang sehingga nikah itu bisa hukumnya menjadi wajib. Wajib niki kalau memang yang laki-laki ini misalnya nek aku wis cara gamane wis SOB ini nemen Pak. Ngertos Pak SOB niku. Ngono, selak ora Pak berarti pun kelakone dhewe niku nggih. Selak ora betah. Nek sampai umpamanya rak dinikahno berot-berot mangke repot. Lah niki saged dumugi hukum wajib. Lah dene kok jane wajib terwani nek saged nggih ditangani karet tekan napa ngoten niki. Kaping kalih sunah nggih menika pria yang telah memiliki kemampuan serta mempunyai hajat nikah, dan bagi wanita yang telah mempunyai hajat nikah serta bersedia patuh kepada suami atau belum mempunyai hajat nikah tapi membutuhkan pelindungan atau nafkah dari sang suami. Jadi ini hukum aslinya kayak niku wau nggih. Ya sunnah. Jadi wong lanang wis memiliki kemampuan dan memiliki hajat untuk nikah, tapi durung sampai SOB. Nah, memang sunat. Mubah bagi pria yang telah mempunyai hajat nikah tapi belum memiliki kemampuan. Nggih. Jadi wis kuarep tapi urung mampu. Niki nggih nek dipaksa mubah ngoten mawon. Atau sebaliknya telah memiliki kemampuan tapi belum mempunyai hajat nikah. Niku nggih saged ugi niku nek ngoten niku kok umpamane terlaksanake nikah niku hukume mubah. Makruh ya, bagi pria yang belum memiliki kemampuan serta belum mempunyai hajat. Ya ora mimin, ya wis rasa nikah mawon. Lah kadang-kadang dipaksa dijodohke kadang-kadang langatan. Niku saged nek pancen mbot dereng mampu tur mboten wonten hajat niku masuk kategori hukum makruh. Lah nikah ugi saged ugi haram nek pancen niate elek ngoten mawon. Ya ini pria atau wanita yang bermaksud tidak akan menjalankan kewajiban sebagai seorang suami atau istri. Nikah ini hanya mungkin hanya karena amrih dunyane tok nggih. Tapi tidak niat melaksanakan hak dan kewajibannya. Niku saged dumugi hukum haram. Pun rukunipun calon suami sudah tentu nggih, calon istri nggih, mungkin wali dan 2 saksi dan yang terakhir ada ijab kabul. Lah niki perlu dipun mangertosi ngeten nggih. Niku nek tenggene kitab Kifayatul Akhyar. Niki wonten takbir sing kaya-kaya niku saged dipun salah pahami.
berarti pelaksanaan nikah itu berarti minimal ada 4 orang. Wali mas tunggal nggih, kemudian calon suami, terus kemudian 2 orang saksi. Nah, takbir tenggene kitab Kiwatul Ayat itu ngeten. Nek saumpama wali ini ana wong papat, lah walinya ini menyerahkan, mewakilkan kepada salah seorang saksi. Nek memang terjadi seperti itu, maka akad nikah tidak sah. Nah, ketidaksahan ini bukan karena kehadiran wali di dalam akad nikah, tapi karena jumlahnya enggak sesuai. Lah nek saksi mestine jadi saksi, kok diminta jadi wakil, berarti dia tidak bisa ngerangkep. Dia sebagai wali, lah saksi ini menjadi kurang siji. Nah niki wonten ingkang di beberapa daerah niku wonten niku nggih mbok menawi ada kesalahan dalam pemahaman itu, dan terus terang mawon dalam hal ini saya berani demikian karena sudah lama dulu berembuk dengan Mbah Tur. Pak Kiai Citurahan kok sangat keras tegas sekali dalam hal ini. Jadi tegas sing dadekno ora saya akad nikah nek ana wali wis masrahne wong liya itu bukan kehadiran. Tapi karena statusnya wali tidak bisa berfungsi karena sudah diserahke pada wong liya. Lah wong liya yang mestine dadi saksi, saksine loro tinggal kerek ming siji. Iku ngaten. Nggih wonten ingkang sebut salah paham ingat niku wau. Jadi nek waline wis nyerahke ning gone wakil terus ndak oleh teko. Iku tone kitab Kiwatul Ayat niku ngaten. Niku ternyata oleh Mbah Tur niku ada kesalahpahaman dalam pemahaman kitab punika. Terus sepindah malih keumpamane ana wali wis nyerahke ning gone masrahke ning gone wong liya, keumpamane hadir nggih mboten napa-napa. Kehadiran wali tidak berpengaruh terhadap keabsahan akad nikah. Yang menjadi masalah manakala wonge wong papat tok, lah sing siji tidak berfungsi karena sudah menjadi wakil dari wali. Nah, niku. Akhirnya syaratnya kurang. Jadi yang menjadikan tidak sah bukan karena kehadiran wali, tapi ketidakcukupan saksi yang mestinya 2, tapi hanya ada 1. Nggih pun singkat-singkat kemawon nggih. Ijab kabul nggih. Ya niki ijab kabul nek sakniki niki terus kemudian banyak masalah yang muncul. Karena perkembangan IT gitu. Lah boleh enggak akad nikah niki ngangge video, ngangge napa? Ngangge online. Nah niki sakniki ngaten. Pun macam-macam sakniki. Mestinya ya ijab kabul nika nek cara mestine niki dicarakan secara langsung. Nggih. Dengan syarat menggunakan kata tertentu yang tegas. Berasal dari kata nikah, inkah ya, inkah. Mustaq sing awal inkah. Angkah tuka dan tazwid wa zawwajtuka. Cuman seringkali nek dipun terjemahkan kok rasane kok wonten sing kirang pas. Padahal diriyen nate dipun ya semacam masa ASEAN di Jakarta. Kebetulan saya ikut saat itu bahas mengenai masalah penterjemahan dari segot nikah menika. Jadi ya waladil mubarak nggih kan ngoten sing ngoten nggih. Angkah tuka wa zawwajtuka. Ya ngoten nggih, ngoten nggih. Terus fulanah binta fulan bimari dan seterusnya. Dan ini yang sering pada umumnya terjemahnya ini saya nikahkan dengan.
Niki nek mestine nek cara bahasa nahwune kirang pas. Wong angkah tuka nggih tak nikahno fulanah dadi maf'ul sani. Bukan bifulanah, bukan dengan. Jadi yang lebih mendekati bahasa Indonesianya adalah saya nikahkan Anda kepada. Ini saya kebetulan ikut nih pembahasan itu, teman sayangnya di lapangan kok ngantos sakniki kok mboten nate niku. Segote jajek dengan terus nggih. Itu kita rembuk serius itu kita rembuk. Jadi sekali lagi terjemahan yang paling mendekati pas angkah tuka wazawaj tuka fulana itu adalah saya nikahkan ya kepada, bukan dengan. Ini. Nggih. Salajengipun singkat-singkat kemawon nggih. Mangke nek upamane ana sing kurang napa pemahamane utawa butuh penjelasan mangke saged dipun tangketaken. Lah niki salajengipun nggih menika mengesalah macam-macam perempuan wong wedok. Wong wedok niku dalam konteks nikah niku wonten kalih. Pertama niki biker nggih B1KR nggih. Nek cara mobil ngonten nomor nggih B1KR. Padahal wonge wis rondo bolak-balik nggih. Mobile B1KR lah repot nggih. Nggih. Yakni perempuan yang masih terjaga keperawanannya. Baik dari perbuatan halal ataupun perbuatan haram zina. Jadi perempuan yang masih terjaga keperawanannya. Nah, dalam hal ini wali ayah atau kakek itu berhak melakukan ijbar paksaan tanpa persetujuan yang bersangkutan. Tapi tetap disunahkan meminta persetujuan kepada yang bersangkutan. Harus ingatan nggih. Dalam hal calon pengantin punika tasih perawan, punika orang tua bapak atau kakek itu punya hak ijbar. Tapi perlu dipun ketahui nggih, bahwa hak yang dimiliki ini tetap kalau melihat dari ketentuan bahwa sunnahnya tetap minta persetujuan, ini menunjukkan bahwa nek iso hak isbar ojo dilakoni. Senajan itu Anda punya hak, tapi tetap sebaiknya sunnahnya njaluk persetujuan karo calon pengantin perempuan. Niki yang saya kira perlu dipun pahami dengan baik. Ngeten nggih, bahwa tidak semua hak yang dimiliki seseorang itu baik untuk dilakukan. Nyuwun sewu upamane ngeten. Niki kula gadah HP. Karena milik HP itu milik saya. Saya punya hak HP tak banting, HP tak banting cak karepku ngono. Pak tawene wong cak karepku. Ini hak saya. Tapi nek hak banting kok dilakoni niku saya napa mboten. Lah niku ngeten. Bila sang menika dalam hal ini tetap kesunatane tiang sepuh tetap minta persetujuan kepada calon pengantin perempuan. Apalagi zaman now nggih. Sampai-sampai ana istilah nek wong sepuh namanya zaman sani niku kebo nyusu gudel. Wis ora zamane neh, ora zaman Siti Nurbaya jarine ngoten. Tapi memang dari dulu hak itu dimiliki tapi tetap kesunatane minta persetujuan. Yang kedua adalah thayyib janda, ya. yakni sudah hilang keperawanannya. Ada dua caranya, baik dengan halal ataupun hilangnya karena diperkosa misalnya. Nika mboten termasuk napa menika pikir lagi.
Lah dalam hal nikah, menika wali tidak bisa memaksanya. Ipun menika ingkang perlu kula aturaken beberapa hal yang perlu ini ada napa menika masalah mahar nggih. Langsung 24 mawon nggih. Mahar ialah suatu harta atau manfaat yang wajib atas seorang laki-laki terhadap seorang perempuan disebabkan adanya hubungan pernikahan atau wati syubhat. Mahar ada yang musamma disebutkan dalam akad dan ada yang ghairu musamma tidak disebutkan atau dikenal dengan istilah mahar misil. Ada yang muajjal ya diberikan secara kontan, tapi juga ada yang muajjal bil hamzah. Ya, jadi napa niku? Ada yang kontan, ana sing kredit. Jadi sing kontan itu maharnya langsung dibayar sadurunge kumpul. Niku jenenge mahar cash. Nek mahar kredit niki durung bayar wis ngeloni lah niku ngoten. Mungkin karena SOP tadi mboten napa-napa nggih. Tapi niku tetep niku gengeng mawon mboten napa-napa, cuman mahare berarti ditanggungane sing lanang. Nggih. Lah mahar niki wonten yang musamma disebutkan di dalam akad nikah, ada yang tidak disebutkan namanya mahar misil. Lah besaran mahar ini, nek wonten mahar misil itu dikaitkan dengan derajat perempuan. Terus ngeten nggih. Gede cilike mahar iku tergantung pertimbangane wong wedok. Bukan atas dasar kemampuan sing lanang. Nek wani nglamar si A, nggih, cara gampangane wong sing terhormat ya kudu wani bayar larang roleh sambat ganti duit, kasane ngoten. Nggih. Tapi kalau kita berbicara mengenai masalah yang namanya napa nika gantine mahar. Niki napa jenenge mut'ah. Ngeten Mas Wan, mut'ah niku ngeten. Wonten tiyang nikah terus pegatan. Ada dua kemungkinan. Le pegatan iki durung kumpul apa wis kumpul. Ngoten. Nah, nek wis kumpul mutlak bayar full. Nggih, tidak ada diskon. Karena wis krasakno, ngoten gampangane ngoten. Nah, nek dereng kumpul kok mun pegatan. Ini ada dua kemungkinan. Nggih. Kemungkinan pertama, mahare niku musamma disebutkan. Disebutkan lah niku kewajibane wong lanang ora bayar utuh tapi namung bayar separo. Niku nek pancen mahare disebutkan di dalam akad nikah. Tapi jika maharnya itu tidak disebutkan ghairu musamma atau mahar misil, kok kemudian langsung pegatan. Ini sing lanang hanya wajib memberikan mut'ah, bebungah karena sudah menghilangkan status saja. Nah, besarnya mut'ah ini niku tergantung kemampuan sing lanang. Tidak boleh wong wedok nuntut. Karena mut'ah ini pertimbangannya alal musi'i qadaruh wa alal muqtiri qadaruh. Jadi pertimbangan akeh sithike tergantung mampu dan tidaknya sing lanang. Tapi nek besarnya mahar nggih niku tergantung wong wedoke. Ngoten. Lah niki nek dibahas-bahas dawa-dawa niku teng Quran niku pun jelas nggih.
Gimana wong durung kumpul kok pegatan niku bayar separuh. Niki secara implisit nggih menunjukkan bahwasanya yang namanya mahar ini sesuatu yang berharga. Ngoten. Ora kaya nek ngene kene nggih. Nek kene nganggo mukena nggih, kliwon nggih. Lah barang ngoten durung kumpul wis pegatan. Kewajibannya bayar separuh, apa yang mbok sigar ta piye Mas ngono. Gitu. Nah, dibahas sampai ngoten niku menunjukkan bahwa yang namanya mahar itu satu hal yang berharga. Tradisi di Arab atau saniki tasih mekaten. Ya untunglah wong Indonesia mahare nganggo mushaf gini ku kenging nggih, nganggo mukena sing elik nggih. Kenging. Nggih, murah menawa kene niki. Nggih, pun sakniki wonten masail syatal beberapa hal. Wali adol ini adalah sikap wong tua bapak menolak menikahkan anaknya, adol namanya. Yang sehingga kalau terjadi wali ini adol, maka kemudian bisa bertindak sebagai wali adalah wali hakim. Lah hakim, pengertian hakim tengene kita fikih niku nek menawi kita kaitkan dengan kondisi samangke, hakim itu adalah KUA. Karena KUA ini, kepala KUA ini satu pejabat yang punya 3 tupoksinya itu punya 3 tugas. Sing paling menonjol itu sebagai PPN, pegawai pencatat nikah. Jadi anton wong akad nikah niku bagian nyateti niku. Masingi buku niku KUA. Nggih namung sebatas mencatat. Cuman kula perhatosaken hampir semua KUA nek nyerahanku dengan pernikahan yang sudah sah secara agama, sah secara negara. Lho kowe iki tugasmu mau nyulis tok ngoten nggih. Tidak punya hak untuk mengesahkan itu mboten. Nggih, lha sing repot mriku. Nggih. Dek keladuk nyuwun sewu. Yang benar nek sing teliti dari sekian lama saya perhatikan nggih. Niku namung wonten setunggal KUA tok ingkang ngoten. Ngeten. Dengan ini apa tuh? Alhamdulillah terlaksanakan dengan ini dan akan kami sudah mencatat dan ini. Namun ngoten tok. Sing saya ngoten, sing sesuai ngoten. Nggak sampai akhirnya sudah sah secara ini. Sah itu sudah melampaui kewenangan. PPN nggih pertama. Yang kedua itu bisa bertindak sebagai wali hakim KUA. Jadi nonton isbatul hakim itu hakim pengadilan agama, tapi nek wali hakim itu adalah KUA. Cuman ngaten. Cuman KUA ini tidak kemudian segampang anggaran wali napa bocah wedok iki mau lapor ngene KUA, bapak kula mboten purun maleni, kula nyuwun jenengan mawon, ya wis tak walekno wali hakim. Oh, tidak boleh seperti itu. Ada prosedurnya. Prosedurnya napa? Diajukan tengene pengadilan agama, terus kemudian di sana dinyatakan bahwa walinya andol, baru KUA berani mengangkat sebagai wali hakim. Jadi itu pun masih disarankan KUA sebelum melaksanakan wali hakim disarankan nemoni waline enek mbok menawa atine wis luluh. Nah yang fungsi yang ketiga adalah selaku PPAIW, pejabat pembuat akta ikrar wakaf.
Wakaf-wakaf niku sing damel ikraripun punika aktenipun saking KUA. Terus yang perlu kau tegaskan di sini bahwa pernyataan wali andol itu tidak sekedar laporan, tapi berdasarkan isbatul hakim, putusan pengadilan agama. Ini penting. Kedua, ya. Wanita tidak bersuami yang hamil akibat zina tetap sah melangsungkan pernikahan dengan pelakunya sendiri atau orang lain, hanya saja hukumnya makruh menyetubuinya. Gitu. Jadi napa menika ana niku nggih LKMD nggih. Nek cara saiki jarene ngaten. LKMD napa? Lamar keri meteng dhisik lan ngoten niku nggih. Lah niku nggih tetep saged dipun langsungaken pernikahan. Cuman nanti tinggal ngitungi mawon. Anaknya lahir ini kira-kira ada enggak jaraknya dengan akad nikah dengan kelahiran itu 6 bulan. Kalau 6 bulan lebih sedikit saja berarti anak itu ilhaq, anak yang sah dari bapak ini. Jadi kok upamane ternyata tes DNA ternyata bukan bapaknya, itu tidak berpengaruh. Ini menunjukkan bahwa yang namanya hukum Islam ini penuh dengan kemurahan. Sebisa mungkin diakoni. Nah ini prosedurnya asal kelahirannya lebih dari 6 bulan. Nek kurang dari 6 bulan berarti anak ini hanya bisa nasabnya intisab kepada ibu, tidak kepada bapak. Ingatan. Ya. Lajengipun niki sering terjadi tasdidun nikah, bangun nikah niku nggih. Niku mboten masalah. Mboten masalah. Jadi dan itu juga tidak mempengaruhi napa menika keabsahan atau apa itu mengurangi hak talak, itu juga enggak. Karena memang di dalam sebuah kitab Al-Anwar Lima Sholihil Abror li A'malil Abror li Yusuf Al-Afdabili benika ada 2 ini ketika membahas mengenai masalah mahar. Ini ada keterangan yang mungkin menjadi kontroversi bahwa ketika pengulangan akad itu sebuah pengakuan terhadap putusnya pernikahan, dianggap sudah terjadi talak 1. Tapi di dalam bab talaknya keterangannya lain. Sehingga oleh para ulama kita menganggap bahwa yang tetap diakui adalah bahwa tasdidun nikah itu tidak masalah dan tidak mempengaruhi jumlah dari hak yang dimiliki tentang apa namanya talak menika. Jadi tidak mengurangi talak. Nggih, sing terakhir, seseorang yang mewakili wali tidak harus menyebutkan diri sebagai wakil ketika ijab. Jadi memang ngeten nggih, sing lumrahe memang mewakili lah ngeten nggih. Tapi ini sebenarnya tidak wajib. Dan ini kena saya masukkan karena apa? Karena kebetulan saya dulu dapat cerita dari Mbah Kiai Turehan. Mbah Tur punika ya termasuk muridipun Mbah Asnawi. Mbah Kiai Raden Asnawi sering nderekaken. Satu ketika Mbah Asnawi makili wali akad nikah ngunggahake nikah. Lah menika mboten nyebat mewakili. Mbah Tur selaku murid tangklet nyelengan wau kok mboten
nyebataken sebagai mewakili. Nah niki dibentak oleh Mbak Asnawi. Lah wong lengkap ngerti kabeh, nek iku dudu anakku, ngoten. Ngoten. Jadi antara guru murid nek wonten nggih Pak Ki Arwin cerita. Murid iku nek diseni gurune iku malah seneng jenenge ngoten nggih. Karena diingetkan. Lah Mbah Tur nggih mboten wonten madoni, mboten wonten. Terus napa? Dumugi griya murojaah kitab. Oh pancen Mang, ternyata pancen iki ora ana kewajiban menyebutkan. Nah niki kalau tertarik cerita dari Mbah Tur menika lajeng kula lebetaken wonten ing mriki. Nggih, mekaten ingkang saya kula teraken mangke saged dipun susul kalian dialog utawi penjelasan sing bagian gampang-gampang kala wau kula jelasaken, sing bagian angel-angel mangke bagiane Pak Ki Fauzi kalian Pak Ki Arifin. Ngoten nggih bagi tugas. Demikian penjelasan pengantar masalah nikah yang telah disampaikan oleh Panjenenganipun Romo Kiai Haji M. Najib Hasan. Dan selanjutnya kami buka termin untuk pertanyaan. Silakan kepada hadirin bisa menyampaikan pertanyaan terkait masalah nikah dengan menyebutkan nama dan alamat. Mic sudah tersedia di tengah dan kepada panitia yang bertugas bisa membantu untuk menyiapkan mic. Sumonggo kepada para hadirin untuk menyampaikan asilah. Nggih, monggo Mbah. Monggo jumeneng. Pada panitia dimohon untuk membantu menyiapkan mic. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami Ali Hasan Undaan. Kawula badhe tanglet sepindah. Masalah niki kan pancine rame-ramene tiyang do berlomba-lomba badhe madosi napa ingkang dipun sebataken Lailatul Qadar. Lailatul Qadar menika menawi memahami saking kalimate kan namung sedalu. Lailatun kan namung sewengi. Lah menika kados pundi? Kados pundi kanggenipun tiyang ingkang manggenipun wonten ing negara wekdal kados ngeten iki teng mrika rinten, teng mriki dalu. Napa nggih teng mrika tesih kumanan Lailatul Qadar. Menika ingkang sepindah. Ingkang kaping kalih wonten petani kambing ingkang nggadhahi kambing sampun genep sekawan dosa kan wajib ngedalaken kambing setunggal. Tur kambinge nggih sing ageng. Lajeng kados pundi cananipun nampekake menika napa berupi utah napa dipun uwangaken napa dipun bolang napa ngadegaken panitia kecil-kecilan. Iki ingkang kaping kalih. Ingkang kaping 3 kados ingkang kita sumrapi bilih kados ngaten menika mangken dalu jam 1 menika Mekah kan traweh. Lajeng sebagian wonten ingkang sami tawaf. Kangge tiyang ingkang boten mengikuti traweh menika nggih sampun angsal keutamaan lan gampilipun utami pundi traweh kalian tawaf wekdal niku. Kula kinten semanten ingkang saged kawula aturaken, namung kula mboten saged nampi pertanyaan balik keranten kula mboten pati paham, Pak. Pun ngoten mawon. Biasane ngangge alat bantu niki mboten kula beto. Dapun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun
Mbah Ali Mas An ya, saking undaan. Ada 3 pertanyaan, Yai. Sumangga untuk diberi jawaban. Ana sangkut paute karo ayo gak ana sangkut paute karo nikah ya. Ana yang anak jusi loro. Sing anak jus loro. Telu. Gak ana ini gak ana. Masalah apa itu? Sholat karo taraweh, tawaf karo sholat. Ya, tapi justru siap. Angga saiki. Sabtune. Angga asik Lailatul Qadar. Ayo. Matur nuwun dumateng Bapak Ali Hasan saking undaan. Sing dong-donge ingkang dipun tangletaken mboten wonten hubungane kalih materi ini. Lan mugi-mugi nggih wong kelanten mboten ngangge alat bantu. Mugi-mugi nggih pireng nggih. Nggih masalah Lailatul Qadar. Menika nggih panci temurunipun milai guru Pusamsi ngantos dumugi Tuluul Fadri. Lah temurunipun Lailatul Qadar menika boten berarti satu kali temurun untuk seluruh dunia. Dados mungkin mawon wonten ing mriki Lailatul Qadar di daerah yang masih belum malam ya belum temurun Lailatul Qadar. Bila dereng mesti sami antawasipun yang di Indonesia kalih yang jamnya itu berlawanan dengan di negara Indonesia. Tapi yakin Lailatul Qadar itu pasti ada. Cuma pasti menurut mazhab Syafi'i kebanyakan Lailatul Qadar menika temurun di bulan Ramadan. Tapi menurut mazhab Maliki ini bukan terbatas di bulan Ramadan saja, tapi bisa jadi di luar Ramadan. Kalau panci Lailatul Qadar menika dipun rahasiaken. Cuma dari dasar-dasar dalil-dalil kados tenggone asrul akhir min Ramadan iku Kanjeng Nabi ngibadahipun langkung giat sakda mizara langkung giat dibanding yang lain itu lajeng dipun napa menika dipun simpulaken dening para ahli yang menyimpulkan bilih kathah-kathahipun Lailatul Qadar menika wonten ing 10 hari saking bulan Ramadan. Ngoten mawon isih diperingkes malih tenggone sing kathah-kathah tenggone sing ganjil. Sing ganjil diringkes malih kathah-kathah sing nangone 17 dan seterusnya dan seterusnya. Niki masalah Lailatul Qadar. Lajeng sing masalah
Lajeng ingkang kaping kalih pertanyaan masalah zakatipun wedhus ya, mendo ingkang sampun dumugi sak nisabipun. Menika zakate 40, zakatipun setunggal. Menika sing penting pokoke ngedalaken wedhus setunggal. Dene umpamane disembelih terus mangke dipun dum-dum dateng fuqara masakin nggih monggo, utawi dipun paringaken secara utuh nggih monggo. Mboten wonten aturan menika. Mboten wonten aturan ingkang pokok kedah ngeten iki mboten, bebas menika. Lajeng yang masalah tawaf dan tarawih iki Pak Arifin iki sing badhe. Tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Nglajengake masalah ingkang nomor 3 ingkang dipun kersakake wau bapak saking undaan. Termasuk aktivis menika nggih senajan tesih sampun sepuh tesih aktif rawuh mriki. Masalah ngaten menika teng Mekah ngawontenake tarawih, wonten ingkang tarawih, wonten ingkang boten tarawih tapi tawaf. Bahkan nggih wonten ingkang boten tawaf, boten tarawih tapi tengok-tengok nggih wonten. Cuma niku mboten dipun tangkletake. Masalah wonten haulal Ka'bah, sekitaripun Ka'bah niku sae pundi damel tawaf kalih damel salat. Menika ulama menika khilaf. Khilaf. Nek salat biasa maksudipun mboten salat fardu nggih. Niku kathah ingkang berpendapat saya tawaf. Karena tawaf hanya bisa dilakukan di sana. Sedangkan sholat-sholat sunat itu kan di mana-mana akan saged. Kecuali ini wonten masalah ngeten. Diperdebatkan antara Syekh Ibnu Hajar kali Syekh Muhammad Romli. Ba'da sholat subuh jamaah langsung terus tawaf. Niku saya pundi kalih bakdo jamaah subuh tengok-tengok zikir wiridan terus sampai mangke isyraq matahari terbit lajeng dipun tutup kelawan 2 rakaat. Niki nek cara Syekh Ibnu Hajar saya ingkang niki wau ingkang nomor kalih ingkang kulaturake. Tengok wiridan napa mriku sholawat wiridan tah napa ngantos terbitipun matahari lajeng dipun pungkasi kelawan salat 2 rakaat. Niku teng mriku wonten hadis ingkang terkenal teng bab haji kalau tangklet ya ana juz kalih mboten wonten nggih. Niku kahijjatin wa umratin tamataini. Sing sapa wonge bar salat subuh kemudian tengok-tengok teng mriku zikir wiridan napa-napa mangke menawi sampun terbit matahari dipungkasi salat 2 rakaat niku ganjarane kahijjatin wa umratin tamataini. Lah ingkang nerangake bar salat subuh langsung tawaf niku mboten wonten hadise. Niki pendapatipun Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Nah, nek pendapatipun Syekh Muhammad Romli piyambak. Dados pun mboten usah njenengan mboten usah niku pancen tiyang kalih niki mboten nate rukun niki nggih. Bain Ibnu Hajar wa Mimra Muhammad Romli niki kados mboten nate. Nggih, apa yang dikatakan Ibnu Hajar tentang Muhammad Romli, apa yang dikatakan Syekh Muhammad Romli tentang Ibnu Hajar. Cuma kebanyakan ulama mriki niku kata-kata nderekake sing pendapatipun Syekh Ibnu Hajar Al-Haytami. Banyak sekali pertentangan 2 ulama niku tapi ingkang dipun ikuti sing Ibnu Hajar Al-Haytami. Kathah niku nggih. Di antarane nyuwun sewu
tiang hamil durung umur 4 bulan. Nek cara Ibnu Muhammad Romli digugurke mboten napa-napa. Bahaya niki nggih. Nek cara Ibnu Hajar termasuk pembunuhan, mboten angsal niku. Niku masalah fikih, masalah Quran nggih ngaten. Maos bismillah tenggene kawitipun surat Baroah nek cara Ibnu Hajar haram. Cara Syekh Muhammad Romli namung makruh. Maos bismillah nek nggone pertengahan surat Baroah cara Ibnu Hajar makruh. Cara Syekh Muhammad Romli sunat. Kados nalari kang badhe nika tibaan laqad ja'akum wonten nang senamung a'udzubillahi minasyaitonir rajim tanpa bismillah. Wonten kang nganggo bismillah. Cuma mereka belum tahu mengikuti siapa dia. Nah niki kangge putra-putra nek nganggo bismillah ya nderek Muhammad Romli. Nek cara Syekh Ibnu Hajar niku makruh. Dados niki ingkang masalah ingkang terakhir antara tawaf dengan taraweh niku sae pundi wau sampun kula matur fihi mas'alatun khilafiyatun jama aktsal fuqaha di dalam masalah niki sae napa tawafipun. Tapi nggih niku wau tetep wonten napa jenenge khilaf. Sami kuwate ana taraweh. Ben tujuane kene merono ya enten taraweh nggone sekarepun Ka'bah. Nggih, kantun nyumanggakake nika ingkang saged kalaturake wangsulake dhateng pimpinan monggo. Matur suwun Yai atas penjelasananipun. Dilanjutkan pertanyaan yang selanjutnya nggih. Kepada yang ingin mengajukan, ya Bapak, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun wekdalipun para yai. Pertanyaan bahwa nikah dan talak. Nama, iya. Nama Ahmadi dari Jepang Pakis. Semoga Pak. Bahwa nikah dan talak adalah suatu rangkaian yang tidak bisa dipisahkan. Jika keduanya butuh, maka terjadi pernikahan. Jika salah satu tidak butuh, tidak puas, maka terjadi talak. Ini kalau menurut saya penanya kok tidak ada itu ya. Kalau nikah ada kesepakatan kedua belah pihak, kalau talak hanya satu pihak juga bisa tercapai. Jika terjadi talak yang diputus hakim yang bersumber dari suami, maka wajar kalau terjadi talak. Jika terjadi talak yang diputus hakim yang bersumber dari istri, ada pendapat yang mengatakan sekalipun 1000 kali diketuk diketuk palu, itu tidak akan terjadi talak selama lakinya tidak mengatakan talak. Ada pendapat seperti itu. Lalu selanjutnya bahwa ada laki-laki yang digugat istrinya pada saat diputus hakim, di situ dia mengatakan pada saat salaman dia mengatakan saya rujuk. Apakah rujuknya itu sah? Itu. Dan yang kedua, istri yang bersuami hamil dengan laki-laki lain. Pada saat hamil, si istri ini menggugat talak. Pada saat hamil, si istri ini menggugat talak. Dan menikah setelah melahirkan dengan laki-laki yang menghamili. Bagaimana nasab anak tersebut? Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Wonten 3 asilah. Nggih. Sepisan terkait logika talak nggih. Yang kedua terkait rujuk. Dan yang ketiga terkait wanita yang hamil di luar nikah dan meminta untuk menggugat cerai.
Mungkin nyun kepada Pak Ahmadi untuk mengulangi pertanyaan yang ketiga, Pak. Okay. Perempuan bersuami hamil dengan laki-laki lain, jadi bukan suaminya. Pada saat hamil inilah perempuan menggugat cerai dengan suami sahnya, menggugat talak suami sahnya. Pada saat terjadi putusan hakim, ya, ini si istri perempuan tadi dinikahi sama laki-laki yang menghamili setelah melahirkan. Ya. Lalu bagaimana nasab anak tersebut? Nasab anak tersebut. Ya. Ya. Mekaten? Ya. Matur suwun. Terima kasih Pak Ahmadi. Ya. Sumangga para yai untuk memberi penjelasan. Yang pertama tadi mengenai ketidakadilan, tidak adil. Ngeten Pak nggih. Jadi kita aturan ini bahwa yang namanya talak itu adalah, jadi tidak hanya talak Pak, nikah pun angkah tuka wa zawastuka. Ngoten Pak nggih. Jadi ini peran yang lanang nggih, niku nggih hak yang lanang menikahi. Lah kemudian ketika mencerai yang punya hak adalah si suami. Lah aslinya seperti itu. Tapi itu dimungkinkan wong wedok itu namanya gugat cerai itu melalui proses pengadilan. Atasipun memang betul dalam kondisi biasa sang suami ini yang menentukan cerai tidaknya, itu yang punya hak adalah laki-laki. Dan bahkan talak ini termasuk napa nika jatuhun najatun wazluhun najatun. Artinya tenanane iku ya tenan, guyone pun tetap serius. Jadi talak niku ora usah dienggo gemen-gemen. Nah, untuk biar yang namanya wong wedok juga punya ruang untuk itu, maka wong wedok ini sudah ada keseimbangan. Jadi mempunyai hak untuk menggugat cerai kepada suami, dan nanti perceraian itu diputuskan oleh hakim. Karena dia apa-apa wong wedok itu tidak punya hak mencerai sing lanang. Niki sama aja gini Pak, niki ngeten Pak nggih. Ini berbicara hak dan kewajiban. Nggih. Wong lanang itu wajib nafkahi wong wedok. Jadi sebaliknya ora ana wong wedok hebat apapun yang berkewajiban menafkahi wong lanang, itu enggak ada. Makanya dalam hal zakat misalnya, wong lanang wajib zakat, timbangane tawene wong liya tawene bojoku lah wis wong dhek rambut gawe, ibu rumah tangga. Iki mboten saged. Tapi nek diwalik saged. Wong wedok nggih, mbut gaene maju, sing lanang penggaweane ingon manuk. Nah, perkutut nggih, ngoten nggih. Lah kok saumpamane sing wedok mbut gaweane kenceng, kewajiban zakat diwono sing lanang kenging. Karena apa? Karena dia apa-apa ora ana wong wedok itu berkewajiban menafkahi wong lanang. Jadi ini memang hak dan kewajiban sudah diatur. Ngoten Pak nggih, satu. Yang kedua, niki mengenai masalah rujuk Pak ya. Kita harus memahami yang namanya talak itu ada dua macam secara garis besar. Ada yang namanya talak roj'i, ada yang namanya talak bain. Ya, lah bainunah atau bain. Lah bain ini wonten werni kalih. Bainunah sughra
ada yang namanya bainunah kubro. Niki ngeten, saya ngeten. Nek roj'i niku ngeten, bahwa talak 1 atau 2 niku jenenge talak roj'i, dan kemudian dirujuk sebelum masa iddahnya habis. Keumpamane sakniki cerai. Terus minggu kemudian, minggu yang akan datang, nggih, seminggu kemudian rujuk-rujuklah. Ngoten tok nipun sah, Pak. Mbek selama nyisan nggih, rujuk ngoten sah. Asal perceraian tadi ini masih dalam batas masa iddah. Nah, kalau sudah perceraiannya ini sudah melewati masa iddah, ya tergantung iddahe, nggih. Nah, ini ada 2 kemungkinan. Nek talaknya baru talak 1 atau talak 2, nggih. Niku saged rujuk tapi dengan akad nikah malih. Adan nggih. Dengan akad nikah. Tapi nek sudah 3 kali wis talake ping 3, wis ngono wis entek masa ngedahe. Nek kepengin balen meneh masih diberi kesempatan. Tapi syaratnya kudu ana muhalil. Sing wong lanang sing nyelani nikah dhisik terus kemudian ngumpuli berpegat bariku lagi iso balik. Nah niku jenenge muhalil. Niku talak bain kubro. Nggih, Pak nggih. Terus intinipun nek selagine talak ini wau talak 1 atau talak 2 yang belum habis masa iddahnya itu cukup ya balen-balen yo lah ngono pun cukup. Tidak harus menggunakan akad nikah. Ajeng pertanyaan ketiga. Niki ngeten Pak nggih. Ada suami istri gamane ngaten. Sing wedok duwe pil. Nggih, Pak. Pria idaman lain. Ya, ngoten. Selingkuhan. Terus kemudian sing wedok lalai hamil. Iki garapane pakane dhewe apa garapane srugane kan gak ngerti Pak nggih. Kan ngoten Pak nggih. Singkat cerita kemudian juga cerai, akhirnya cerai. Terus dia anak, ya anaknya sapa? Sing jelas anaknya mboke Pak nggih. Karena apa? Intisab anak kepada ibu itu tidak dengan pernikahan. Nah, dalam kasus semacam ini ngeten Pak nggih. Nek ana wong hamil nggih, dalam kondisi dia masih punya suami. Nggih. Sing lanang iki dalam satu suami istri, kono wong wedok dia hamil. Dalam posisi masih sah sebagai suami istri, apapun alasannya, itu dia intisab kepada bapak. Ngaten Pak nggih. Niku hadise tenggene Muslim jelas al-waladu lil firas. Zaman Kanjeng Nabi pernah terjadi itu. Nah, lah dene kemudian sing wedok iki kudu anakmu, ngono bare perceraian ngoten nggih. Iki anake yangku umpamane ngoten nggih. Berarti kan ngaku zina Pak nggih. Lah niku nek cara hadise walil akhiri al hajar. Intisabe anak ikut tetap nggone bapak. Al-firas sing duwe hubungan suami istri. Dene masalah pengakuan dekne zina iki mau iku kaitannya dengan hadnya zina. Tidak berpengaruh terhadap masalah intisabe anak. Niku ngaten Pak. Nah, kecuali nek anak lahir iki mau sudah napa menika bar cerai terus kawin neh karo sing baru kemudian lagi wis tahun borong tahun lagi dia anak niku jelas anake sing
bapakne sing keri. Nek niku wau niku. Senajan kok umpamane zaman sakniki yuk dites DNA. Ngoten Pak nggih. Iso mendeteksi iki dudane niku tetep mawon mboten masalah, Pak. Tetep itu intisab kepada bapak. Karena al waladu lil firas. Ngoten Pak nggih. Lah sing dadi masalah niku ngeten, Pak. Ini pernah kejadian ada seorang yang kebetulan saya kenal. Ki ambek niku Joko Tuwa. Nggih. Anggota Golkar lah ngoten nggih. Golongan Kasep Rabi. Iki nggih. Satu ketika dijodohke karo wong wedok ayu jenom. Ngoten. Wah, seweneng buangga ngoten. Ternyata cah wedok niku wau pun kondisi hamil muda. Ngoten. Niku ngaten. Nah, bareng ngerti ngoten, bareng ternyata nggih, singkat cerita setelah lebih dari 6 bulan dari pernikahan, nggih. Terus anak itu lahir, sing lanang niki wau rumangsa kapusan, terus langsung menceraikan si istri. Nggih. Lah niki rada repote ngeten. Perceraian itu, nggih, itu hubungannya adalah hubungan pisah antara suami dan istri. Tapi nek sing jenenge anak niku mboten saged. Satu-satunya cara kados niki wau nek kepengin menafikan hubungan iki dudu genanku jelas ngoten nggih. Anake lagi hamil 5 wulan terus dadi jelas dudu genanku ngono. Aku mau nyirami tok berarti ngoten. Kira-kira ngoten Pak nggih. Nggih. Lah niki tergantung nek sampai lahirnya itu lebih dari 6 bulan berarti intisab ke dia. Padahal kambek mboten rumangsa gawe. Niku satu-satunya cara itu dengan cara li'an. Dan bahkan tengene beberapa kitab dinyatakan li'ane menjadi wajib. Niku ngaten, Pak. Berat Pak nggih. Jadi bersama menika zaman sakniki niki nggih prayogine atos-atos. Sekedar cerita mungkin nanti bisa menjadi acuan. Klorin nate lumayan dangu tengene RSI Pak. Dalam rembuk mengenai masalah kepegawaian. Waktu itu diritipun Pak Denyuri rembukan Mas GB ini. Karena waktu itu rumah sakit Islam anyaran bocah nom-noman kabeh karyawane. Terus kemudian ada yang nikah. Nah terus kekhawatiran yang sepuh Pak Jenuri saat itu. Nek digawe ngene piye Mas? Ngaten. Digawe aturan bahwa nek ana karyawan yang mau nikah, baik laki maupun perempuan itu diwajibkan tes kehamilan. Anten wae. Jadi nek lanang berarti calon istrinya, nek karyawan wedok karyawati berarti langsung bocah. Lah nek ternyata dites kok positif, maka wajib mengundurkan diri. Nah nek boten tesnya negatif jalan terus. Tapi itu pun pernah terjadi kecolongan Pak. Jadi planot tes nganggo joki. Jadi nganggo joki ora ujian kok Pak ternyata. Jadi sing karyawane lanang calon wedoke kontes bebas ternyata
bareng dia anak ditiliki lho kok ora dhisik. Sing tes iku dudu iki wonge kok. Waktu niku kula yang nangani. Lajeng sing bagian ngetes, bagian lab takon nilii, ngecek bener enggak bojone iki mau. Wong dari pernikahan lagi udah 6 bulan kok wis ini. Ternyata tidak. Ya langsung kita keluarkan. Jadi di dalam sebuah perusahaan, di institusi yang membawa nama Islam memang sebaiknya seperti itu, Pak. Dia tes kehamilan ini. Karena apa? Nama dampak dari kehamilan ini luas sekali. Nggih, niki sekedar. Ngoten Pak nggih. Matur nuwun. Nggih, matur suwun Pak Yai atas penjelasannya. Dipersilakan kepada sail yang selanjutnya. Ini sudah ada yang menunggu. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama Nur Sakti dari Dukuh Kacurjo. Terima kasih atas waktunya. Saya uraikan dulu permasalahannya. Beberapa bulan yang lalu, itu saya punya adik. Saya kenal dengan seorang wanita. Kebetulan ya termasuk karyawan saya. Dan keduanya ternyata mau menerima. Setelah keduanya mau menerima, ada rapat keluarga, disetujui. Kemudian Rupokoro mulai acara akad nikah, cari Pak Yai untuk mengakidkan, dan hari itu sudah clear semua. Kemudian mengurus surat-surat ke KUA. Ketika sampai di KUA, ini surat ini dikembalikan dan harus sidang dikarenakan sang istri kurang umur 18 tahun setengah. Permintaannya harus sidang. Akhirnya saya berjalan mencari pengacara. Bagaimana sidang itu bisa lolos tanpa harus saya hadiri atau dihadiri oleh yang bersangkutan. Walaupun berapa biayanya. Tapi ternyata dalam perjalanan itu tidak sanggup daripada para pengacara. Akhirnya melalui pengacara tetap sidang dan hadir. Dan ini membutuhkan biaya. Itu biayanya lumayan, 3,5 juta. 3,5 juta. Setelah kesepakatan terjadi, akhirnya sidang dibuka. Melalui sidang. Dan di situ saksi itu pun disumpah. Itu pun disumpah sesuai dengan apa yang telah disampaikan oleh pengacara tadi. Karena apa? Banyak sekali yang sidang ini tidak diloloskan oleh pihak hakim. Kecuali kalau hamil itu malah justru diloloskan untuk nikah. Pertanyaannya pertama, bagaimana atau pandangan fikih terhadap undang-undang penundaan akad nikah dikarenakan faktor usia belum 19 tahun. Padahal dulu ibu saya itu 14 tahun sudah
punya anak ya. Ini harus 19 tahun. Kalau tidak kurang dari 11 tahun tidak boleh nikah kecuali hamil. Yang kedua, bagaimana saksi, termasuk saya ini menjadi saksi, di situ disumpah dengan nama Allah. Dengan alasan sumpah itu tadi bahwa calon nganten ini setelah akad nikah harus secepatnya pergi keluar kota untuk bekerja. Ini alasan yang disampaikan kepada hakim. Yang ketiga, bagaimana jika alasan itu untuk pindah keluar kota karena kerja tidak dilakukan oleh kedua belah calon suami itu tadi gitu. Ada kafaratnya apa tidak gitu. Karena betul-betul disumpah itu. Dan alhamdulillah kemarin itu dengan alasan itu dikabulkan oleh hakim. Akhirnya Rajab kemarin sudah nikah, bulan Rajab kemarin ya, dan alhamdulillah ini sudah hamil gitu. Terima kasih. 3 pertanyaan ini Pak, karena ini cukup ya. Terima kasih Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pak Nur Sadi Kacurejo nggih. Yang pertama pandangan fikih terkait batas minimal nikah. Kemudian jika dalam sidang disumpah dan untuk meloloskan niku hakim memberi solusi agar ada alasan kerja di luar kota. Dan bagaimana bila sudah sumpah tapi tidak dipenuhi. Mekaten ya. Sumangga ya. Niki masalah kok bulet ngoten niki. Genetik gampang nggih saya, gampang mawon nggih. Ini kan undang-undang menyatakan bahwa minimum batas usia itu menikah itu sekarang pinten kula mboten ngertos misalnya iki. 18 entah berapa saya nggak ngerti itu. Itu di mana-mana juga ada batasan seperti itu. Bahkan kalau ini saya singgung, apen daftar kaji wae kudune wis 18 kok. Meneh kok nikah kan. Nah, intinya kan undang-undang sing ngoten niku terus pripun? Intinya niku tak mawon lah. Nggih ta, nggih. Intinya itu niku termasuk kategori bahwa yang namanya itu adalah perintah imam. Kita ini wajib mengikuti perintah imam ulil amri dalam ini. Jadi undang-undang itu ya mana undang-undang itu nek cara prosedurnya lewat dewan, tapi yang mengesahkan tetap presiden pemerintah. Nah intinya ingatan dados itu kita ini wajib mengikuti perintah imam. Nah nek cara tengene kita ya ngikuti padake karo di tengene bab istisqa niku. Jadi nek pamane iki mau perintah iku nek memang belum tentu ana kemaslahatane iku wajib, tapi wajib istilahi. Dan wajib istilahi. Tapi nek kalau perintah itu ada kemaslahatannya, niku saged dumugi wajib syar'i. Niku makin didawa-dawane sami kalian nikah tanpa KUA, kan ngoten saya mawon. Niku melanggar. Nah niku nek cara mazhab ngene Menara Mbah Tur
nika mboten wantun. Nggih. Nikah siri punika hukumipun haram nek Mbah Tur. Karena jelas-jelas pencatatan itu jelas-jelas membawa kemaslahatan. Kalau hanya masalah usia dan usianya apalagi wis mepet, niku dinyatakan maslahatan apa enggak nggih, wallahu a'lam. Nggih. Jadi sing kepengin gampang ngoten, ya ditunda pira wene ngoten mawon. Ngoten mawon pun benar. Jadi sampai persidangan sidang menetapkan bahwa anak ini belum sesuai usia nikah tapi dinikahkan, harus memutuskan. Kok ribet amat ngono nggih. Kita nikulah niku sing kepenak-penak mawon-mawon. Nggih. Lah di dalam persidangan nek wis bener-bener ana wong sumpah kok dilanggar, ya ana kafarate ngono mawon mesti. Nggih. Tapi niku nek ditawa-tawa nggih repot. Ya ngaten. Lah pejabat kabeh lah disumpah ngono nggih. Nah diangkat nggih. Ngono lho, alangkah gampang bayar kafarat paling pira ngono. Nah repot nek ngoten nggih. Nggih. Atasipun intinya melanggar sumpah itu ada kafaratnya, ada, jelas ada nggih. Nggih. Terus nyuwun sewu prosedur proses di dalam persidangan kami tidak berani komentar panjang. Jadi intinya ngeten mawon, wong niku persoalannya sederhana saja. Jadi napa niku kita ini hidup di dalam satu negara yang bukan negara Islam saja. Ya ini kan memang ya seperti ini niki wau. Nyuwun sewu kaya tadi. Go protes, daftar haji wae kudu 18 tahun atau sudah nikah ngoten. Nek terus niku haji mboten saged, daftar mboten saged. Iki tidak islami, pun dawa-dawa mangke teko masalah politik. Nek kula nggih ngoten mau, jadi intinya bahwa itu termasuk kategori perintah imam ulil amri. Nek memang gowo kemaslahatan temenan, itu wajibnya wajib syar'i, artinya nek dilanggar dosa temenan. Tapi nek mangke nek belum nyata-nyata membawa kemaslahatan, wajibnya hanya wajib istilahi. Dan niki nek jenengan nek telisik dalam kehidupan sehari-hari kita ini banyak nganggu banget. Kalau riyen nggih nate ngantos gegeran wekdal niku sing mimpin Mbah Maimun. Bab semasa teng Jawa Tengah. Piye hukume bayar pajak bumi dan bangunan PBB. Kula ngantos gebrak meja ngoten. Niku riyen zaman Jinom kan ngoten ya. Tapi teng sidang dateng Jawi benten kalian bangun benten. Itu juga begitu. Karena apa? Yang namanya WP itu wajib pajak gitu. Kita ini kan bayar wajib. Kan duwe NPWP merasa niki sembarangan gitu. Nomor pokok wajib pajak. Wajibnya wajib apa niku? Ya ini kalau ditulis banyak sekali lah kita ini. Apakah itu pajak yang jizyah? Bukan. Pajak yang berlaku di Indonesia ini kan doribah. Bukan pajak. Karena kalau pajak jizyah itu adalah pungutan dari penguasa kepada warga negara non-muslim sebagai imbalan, ya, memberikan jaminan keamanan, itu namanya jizyah. Nah nek berlaku niki pajak dalam bahasa Indonesia nek diterjemahkan ke dalam bahasa Arab itu bukan jizyah tapi doribah. Gimana kita terlalu banyak Pak nggih. Jadi ini mila yang saya menikah kita harus nek cara cah kene fine saja lah. Cara Pak Jenuri fine saja. Aja digaya abot kok umpamane wau kurang nyukupi umure ya nunggu pira wene ngoten mawon gampil penak. Daripada sidang-sidang ruwet go pengacara ongkose akeh ra cucuk ngoten nggih. Nggih, namung ngoten mawon komentar kawula. Matur nuwun. Jam itu nih. Jam 11 berapa?
Ya, masih dibuka pertanyaan. Ya, dari sini nggih. Tadi sudah mengacungkan tangan dari dulu, dari tadi. Ya, monggo masih. Monggo jenengan mawon. Ya, sudah saya persilahkan. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Muhammad Fakih Nasik saking Kedung Mutih Demak. Sepokane teng pundi mawon eten Kedung Mutih nggih. Aten Demak insyaallah barokah nggih. Nggih, monggo Mas. Dados ngeten masalah ijbar. Di kalangan kaum remaja niki terkhususnya bahkan amit sewu di kalangan santri banyak yang sudah main HP yang mana HP tersebut dibuat chattingan, WhatsAppan, IG-an. Ini sudah pasti ya, bukan muhal. Yang mana akhirnya orang tua ini khawatir sampai terjadi hal-hal yang tidak baik. Contohnya pergaulan bebas, naudzubillah. Niku. Contohnya nggih gados enten tiyang sepah gadah lare putri mondok ya wayu ya santri apal Quran. Wah masyaallah idaman. Lah niku ketika liburan pondok, ibuke ngertos, wah iki kok anakku wedok sing wayu ngene kok dolanan HP sampai video callan. Akhirnya wis mau matur teng ibuke wis nduk sampeyan tak nikahno wae. Di sisi lain tapi anaknya tadi putrine mau mboten purun dengan alasan nak aku nikah khawatir apalanku kececer terbengkalai. Dan iku pertanyaan kula, bagaimana hukumnya orang tua yang ijbar tadi memaksa anaknya yang mana dengan pertimbangan seperti kasus tadi. Juga apakah alasan menghafal Al-Qur'annya ini hilang, ini menjadi mubasyir nggih. Mubasyir ku tentang ilmu usul fikih nggih niku. Caranya sebab utama diperbolehkannya tidak diperbolehkannya ijbar atau tidak. Yang nomor ketiga mengenai seorang gadis yang biker atau sayyib. Dan itu cara membedakan gimana? Soalnya barang tertutup nggih. Barang tertutup panggil niku. Nah dengan ucapan mesti kadang goro niku goro. Nggak mungkin ada sebuah kaul sing memperbolehkan nadrul farji, wah malah cocok nih. niku menawi naang malah wonten sing ngoten nggih malah sae. Nah dan kados pundi cara membedakannya? Pun sekian saking kawula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun Mas Nasik nggih saking Demak. Wonten kalih pertanyaan terkait ijbar. Tapi calon mempelai wanita menolak karena alasan merawat hafalan Al-Qur'an ngoten ya. Dan perbedaan atau teknis membedakan sayyib dan biker. Sumangga ya.
Pertanyaan saking Bapak Muhammadin Latif Nasik saking Mutih mengenai masalah wonten sungalipun tiyang ingkang kagungan lare estri yang katanya Jamilah, cantik, montok. Hafizah pisan. Lah gandeng tiang sepuhipun menika khawatir kalau terjadi sesuatu yang tidak diinginkan, sebab sekarang kan kelihatannya tidak hubungan langsung tapi hubungan dengan HP. Khawatir kalau nanti ada janjian dengan HP. Akhirnya orang tua ini memaksa kepada anaknya akan dikawinkan kepada si A, ya. Dipaksa untuk dikawinkan kepada salah seseorang. Tapi anaknya menolak karena khawatir kalau hafalannya itu belum lancar, belum lanyah. Panci orang menghafal Al-Quran itu kalau belum lanyah itu mengkhawatirkan sekali, mudah lupanya, mudah lupa. Maka sampai dicontohkan oleh Rasulullah seperti gesitnya seperti unta yang dicomok nih, mudah untuk hilang. Maka si anak itu belum mau untuk dikawinkan. Kalau menurut saya, menurut paham saya, bukan menurut pendapat saya, paham saya. Kalau anak itu dikawinkan tidak mau, ya orang tua tidak punya hak untuk memaksa. Yang tidak maunya kan bukan karena tidak mau kawin, cuma belum mau untuk dikawinkan pada saat itu. Kalau isbar itu kan dia dipaksa untuk kawin dengan si fulan ini. Itu bukan berarti anak itu tidak mau dinikahkan, tapi tidak mau dinikahkan saat itu. Jadi kalau sudah tidak mau ya sudah. Dan dia juga belum punya pilihan yang lain. Wong memang belum kepengen nikah karena ingin menghafalkan Al-Quran dengan lancar dulu. Jadi kalau menurut hemat saya ya sudah, tidak apa-apa ya untuk menolak dipaksa oleh orang tuanya itu. Bukan kok tidak mau nikah, tapi untuk ditunda dulu sesuai dengan kehendak anak itu sendiri untuk melancarkan hafalannya dulu. Betul kalau sudah hafal Al-Quran belum lancar itu sangat-sangat banyak kemungkinannya untuk bisa lupa. Maka sering Mbah Kiai Sya'roni itu kalau memberikan mauidhah kepada anak-anak yang di wisuda hafizul Al-Quran ini, setelah di wisuda itu supaya dari masa mulai itu sampai masa 1 tahun 2 tahun setiap hari harus bisa deres 10 juz, 3 hari hafal, 3 hari khatam, 3 hari khatam selama 1 tahun. Itu yang bin nazar. Kalau bil ghaib bil hifzi
ya sak kobere lah. Tidak ada batasan. Untuk menjaga supaya hafalannya tidak gampang hilang. Jadi saya kira anak itu tidak melakukan protes yang berakibat dosa itu enggak. Bukan kok karena tidak mau atau menolak pilihan orang tuanya itu, tapi sekedar untuk menunda agar hafalannya lanyah lebih dulu. Itu jawaban yang bisa saya sampaikan. Kalau mau ditambah balik. Nyun sewu nggih, mengenai masalah yang kedua nggih. Kedua ketika saya nggak tahu ini yang masalah pikir kalian tayeb kalau wau nggih. Iki pertanyaane ndak men ngene. Nek oleh ndelok nyisan nggih iku mreksa ngoten repot. Untuk mengetahui itu kan bisa aja lewat pihak ketiga, lewat pemeriksaan juga bisa. Ngoten. Artinya tidak harus zaman saniki lak ngaten ya. Jadi memang bolak-balik niku nggih, napa kepercayaan nggih. Nggih. Jadi nek wong ora percaya dibuktikan dengan pihak ketiga, misalnya melalui satu lab, melalui pemeriksaan rumah sakit, sakit niki wau. Bukan berarti aku pengen ngerti calonku kuwi perawan ta ora tak bukaane dhisik lalane. Lah niki lho jenenge yo ora main bukan begitu. Jadi ya oke. Apalagi masalah thayyib dan tidak itu tidak ada kaitannya dengan calon suami. Status thayyib dan bikr itu hanya terkait masalah hak ijbar dari wali. Tidak ada kaitannya masalah sing lanang. Sing penting arep gelem lho wis ngono. Sing lanang lak ngoten. Ngoten. Malah nek entuk rondo kan rasa marahi. Apalagi mesti anak rasa kangelan gitu. Nggih mawon teman-teman. Atasipun sekali lagi untuk mengetahui itu tidak harus dibuktikan sendiri. Apalagi malah dijelaskan orang kawan ngerti. Malah dihapusi pun ora ngerti karena memang tidak ngerti. Untuk itu napa niku wonten istilah pun tes khusus niku lagi. Yang tidak semua orang tahu. Nggih. Ketua ahline dokter. Nggih. Nggih. Nggih, wis jam pira niki? Mohon ngoten nggih. Niki ngaten mawon gandeng sampun sawatawis dalu nggih kita akhiri. Lah terus terang kemawon dene ana pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan yang belum sempat terjawab apa lewat bolak-balik disebutke lewat WA segala macam lan jawab sok kapan ngoten nggih. Ya paling-paling ya tahun yang akan datang nek muga-muga menangi ngoten nggih. Niku mawon ingkang sampun ini juga yang baru kita kerjakan. Ini adalah tahun pertanyaan yang tahun kemarin yang belum sempat terjawab beri kita jawab. Ini juga ada kendala. Terus rangkaian ngaten. Di samping kendala teknis ngaten. Niki untuk tahun ini alhamdulillah kami sudah membentuk tim risalah. Ini bagian satu yang bagian napa menika nulis mauidhah nggih gresum. Yang kedua jawabi masalah. Ya. Begitu tim terbentuk lumayan alhamdulillah kami bisa sangat terbantu. Tapi ketika masalah napa? Nek sampai digawe akeh, dai iso nyetak ra iso jilid genti. Tahun lalu saja kuandel ngoten nggih. Nah niki ingkang sampun nggih
kok upamane dicetak kira-kira malah ijil luwih tebel tahun niki timbangane sing dhisik ngoten. Ngoten jadi nggih niku wau lah. Jadi jenenge wong nggih ngoten niku. Nggih. Serba repot ngono nggih ya. Serba repot. Untuk tim lancar ketika kakean kekandelen. Nek ana ketika kesithikan ngoten niku. Nggih niku jenenge wong deh ngoten niku wau. Jadi intinya apa yang kita tim kita perbuat alhamdulillah bisa kita himpun, tapi intinya pertanyaan manapun ya kapanpun tetap kita dokumentasikan. Kalau dianggap layak untuk dijawab kapanpun akan kita jawab. Nggih, makaten kira langkungipun nyuwun kenging pangsami Allahul muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para romo kiai kami sampaikan terima kasih, dan dengan berakhirnya majelis pengajian dialogis pada malam hari ini, maka mari kita tutup dengan doa ikhtitamul majelis. Dimohon kepada Romo Kiai Hasan Fauzi untuk memimpin doa. Dan sebelumnya kami sebagai moderator apabila selama memimpin acara terdapat kesalahan, kami mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.